Assalamualaikum. Hari ini saya nak berkongsi berkenaan dengan tools pertukangan. Apa yang saya pakai sepanjang saya bertukang di rumah ya. Okey, antara yang boleh nampak sekarang ni, saya cuba buat sedikit aturan flat lay barang-barang yang saya akan pakai. Dan kebiasaan barang-barang ini memang saya pakai sepanjang bertukang. Okey, saya explain satu persatu. Pertama, kita perlu ada set keselamatan jadi apa yang ada dekat sini, saya tunjuk. Kita perlu ada topi. Topi ni untuk melindungi kita punya kepala lah, rambut. Kadang-kadang habuk banyak sangat boleh menyebabkan masalah di rambut nanti. Kemudian kita ada goggles untuk protect mata, untuk protect kita punya telinga, earbuds. So ini kadang-kadang mesin kita terlalu kuat kan, jadi kita pakai earbuds untuk kontrol bunyi supaya terkawal. Kita kena ada mask. Okay, ada dua jenis, satu yang jenis kain, satu yang jenis heavy duty juga. Okay, sebab ada dua, kadang-kadang kita just nak pakai untuk protect kita punya hidung daripada habuk-habuk besar. Yang warna biru ni lebih pada habuk-habuk halus lah. Okay, kemudian ada bag untuk simpan hand tools kalau kita berjalan ke mana-mana dalam jarak lebih kurang dalam lebih daripada 3 meter ke, saya perlu pakaikan bag lah supaya tak tercari-cari tools nanti di tempat asal. Kemudian ada goggle, ada glove, dua jenis glove. Glove yang pertama yang jenis ada PVC, latex sikit dan juga kain. Yang ini untuk bila kita buat kerja-kerja mengecat, kita tak nak ada cat terkena kita punya kulit. Kalau kain ni lebih pada untuk mengangkat kayu, pegang kayu, dan kita tak nak cedera. Okay. Kemudian kita ada set clamp. Set clamp ni penting bila kita nak buat kerja. Contohnya macam ini adalah drill stand. Kita pantat drill dan juga kita akan letak kayu kita di bawah, dan kita akan drill menggunakan hand drill. Okay. Kemudian kita ada F clamp. F clamp ni untuk pegang kayu kepada meja. Clip. Okay. Clip ni untuk item-item kecil. Dan yang terakhir kita ada clamp corner. Yang ini kalau kita nak buat bucu yang 45 darjah, 90 darjah, 90 darjah, sebenarnya dia akan ngam lah. Okay, ngam-ngam dia akan apik, baru kita skru. Okay. Lepas kita ada all this tool, kita perlu juga hand tool. Okay, ini adalah hand tool yang mesti ada. Selalunya saya pakai untuk mengukur permulaan kerja. Yang pertama kita ada sesiku besar ni, sesiku besar. Okey, sesiku. Kemudian ada pembaris besi, ada sesiku kecil, ada measuring tape, kemudian pensel. Okey, pensel ni ada dua jenis. Pensel yang merah tu dia punya, sebab dia ada ukuran. Lebar pensel ni 1.5 inci. Lebar ni 1 inci. Jadi kita ada ukuran senang. Okay. Kemudian kita ada pensel biasa. Ada hammer, ada dua jenis. Dia besar dan kecil. Kadang-kadang kita nak ketuk kuat-kuat, ada kata nak ketuk kecil. Gunting untuk gunting material. Pisau kadang-kadang kita paling berguna untuk asah pensel. Ini Allen key. Kemudian kita ada wrench. Ini boleh laras, senang. Kalau yang jenis satu-satu tu banyak sangat nak simpan. Okay. Kemudian ada gergaji manual. Ini penting juga, kadang-kadang kita tak nak bawa
tools yang berat-berat, kita bawa yang kecil saja. Kita ada stapler. Ini ada penimbang air. Untuk pastikan kita punya alat yang kita buat, furniture kita buat balance ya. Okey, kemudian saya akan tunjukkan kita punya power tools. Yang pertama, kita ada router bersama dengan aksesori dia untuk pastikan kita punya kayu lurus dan juga mengikut jarak yang kita nak. Kemudian kita ada drill, ada 3 jenis drill. Kenapa ada 3? Satu saya guna biasanya, satu guna untuk drill lubang kayu. Nombor 2 kita akan guna untuk drill sangkankan, untuk sangkankan kepala skru. Dan yang ketiga untuk kita skru ke dalam kayu. Ini impact drill lah. Okay, then kita ada gergaji. Jenis-jenis gergaji kita ada jigsaw, kita ada saw saw. Ini lebih kepada kita gergaji batang pipe kadang-kadang. Kemudian kayu-kayu yang memang tak dapat nak akses dengan gergaji lain, kita pakai saw saw. Kita ada circular saw, mini circular saw, kecil saja berdasarkan dengan dia punya aksesori untuk memastikan saiz bila kita belah kayu konsisten. Okay, kemudian kita ada sander. Sander ni jenis elektrik. Okay, yang jenis bateri dia bunyi terlalu kuat, jadi saya tak prefer lah. Kemudian kita ada vacuum ya, vacuum. Dan of course bila last kali kita ada cordless nailer. Ini adalah untuk paku ya. Dan with all this power tools, dan semestinya kita mesti ada extension cord, mesti ada battery charger untuk nailer besar sikit, dia 20 watt ya. Kemudian extension. Okey, dengan tools ni dia perlu ada support bit ya. Macam ini untuk router, berbagai jenis potongan kita boleh buat menggunakan router. Ini untuk drill, ada drill untuk kayu, simen dan juga besi. Dan ini untuk drill lubang ya, kita panggil hole saw. Ada banyak saiz. Kadang-kadang kita boleh pilihlah saiz yang kita nak untuk design yang kita mahu. Okey, kemudian apa yang saya ada lagi, bros untuk mengecat, masking tape untuk kontrol cat kita, kadang-kadang takut terlebih ya. Kemudian ada filler kayu, thinner untuk proses mengecat. Ini kertas pasir dan juga mata untuk paku. Ada banyak saiz, ada 2 inci, paling besar sekali 2 inci setengah. Ini gam, dia panggil gam 3 saat, gam gajah juga ya. Kadang kayu yang terkoyak ke, kita gam balik. Dan last sekali adalah all bolt, nut, screw, yang mana sangat penting untuk buat join pada kayu. Dalam ni ada macam-macam saiz lah ya, saya dah bercampur-campur. Dan kadang-kadang kalau terlalu besar, kita simpan tempat lain. Okay, so itu saja secara kasar tools yang biasa saya gunakan sepanjang bertukang ya. Ini saya kadang-kadang saya bawa sendirilah. Kalau di bengkel mesin dia lebih besar. Ini adalah lebih pada mesin-mesin yang saya pakai sendiri. Okey, terima kasih. Selamat.